khapangni tahukte buk song ang bo khoroksa tiprasa ngai kebo tiprasa ni hamya no naya kemni against sokok sanamu sungya phiaba ang je lokorong ni bagi samung khlainai dofane bagi samung khlainai bono na sabur khayo omni bagi o samung kaham no kebengai basanai bini bagi le ang kok khorang mati sawo tahukte buk song sung tongko song tongnai lokorok joto no 3-4 gonta line basaboi budi laima ulo je kuplai ngai ngya himpano talo waisa khlai 40,000 haikabe 50,000 AC gari podre por subidar mano phiaba jeng jonogon jonosadharon hinjangnai rok tamoman wana cinta no kari salthango salphayu mane khwning ni dam bari ruk ungu aji mungni lamale mungsa chikrei tebe sibia lo klai ungu chini tiprasaro rajniti simi paithako ge chini jotono responsibility tongu jeng jotono thanja khai deshni সংবিধান te haste hayung no rokha khaidani tahukte bukjong sungmutu narokna nango thwithangmaya gulo rajnitini rong no nasigei kha khamaya phalaya sing afroke bota musaya khayamno rokia oi bini kahamno simi wan suglai mukte khiklai layo sing kathang tongpro amo haike wan sugei hamyano jasai khai kahamno simi pano logri laike busuksi hamkamu tahukte bukjong kathang tongpro tamuni asuk walai toglai thejalai nok huk soklai jesek pano amo hayang laidi chini tongko songtongnai lukurok tini diprasarok especially chini position le salajagi amo haiba amo hanyo tongo jodi salajagi tongkha hinke neta মন্ত্রী রক ni simino salaijago bongni le no khok theke arambo khlai lifestyle joto bebak salaijagi thango tahukte bukjong borok sakni swatni bagui kahamno hamya hin sanai saunyo tongo tahukte bukjong abo hairok no jungsi sinina nango saboni jini bagi samung khlai sabolo kurokni bagi samung khlai abo chini mokol bai jungsi sinina nango tahukte bukjong chini haseni neta rokni kokto sana hamya lasi masingse je borok auto chalongna ringya borok no se passenger ganang bus chalokna rijak bus chalokna barja yafarjak hayada tahukte bukjong baksa ke basao কোনো জিনিস বার বচ্ছে নাই কিন্তু টিব্রাতে আছে আবু তাম জিনিস nga tahukte bukjong angle mono nukha sul pakleo mon pake nahi mane kok tabule ji mangkha bini le bkhnai kufurpan se kariha haipane je bini tomole naisidi assembly bisingo pron video naine barar bocho kari lengya haipano sing kom no nukha samung kaham khlai bum khaimaya phano hamya phano khaiman sinai dehne wan sugoi omo hairong te khorok jangjauka boni je bud basai 12,000 hai bud bai machine jak mani olobo bosi BJP ni সংগঠন karak khainani kokosarjak jemon bo karike party komor thangdnai omo haiko oborok ba nijini line si niji thikai himmaya himna ringya borok da nini ani bagi wan suknai tam bobo hai bikas ni bagi wan suk mung tongna bongthani angle saimia tahukte boksong norok saiman ka ange comment kaisadi